Tuh. Ngana belum di dialog apa, so? Coba dang. Ini. Demokrasi sudah usang. Ya, nggak ada di dialog itu, no. Eh, co, bagaimana ini mau mainkan ni dia, ni kalimat demokrasi sudah usang? Ya, ngana harus Demokrasi sudah usang. Ya, ngana harus isi lah. Oh, jelas sekali le itu, jelas sekali. Nggak, pi isi, isi kwa. Isi. Isi, isi ini apa ini? Ngana, bukan itu kong apa dialogmu? Oh iya, yang mana kang kita? Cari dulu dialog. Nggak cari dulu. Eh, Lix, udah sehat-sehat ini? Sehat-sehat. Sehat-sehat boleh. Sorry terlambat. Ya, ya. Nah, jadi torang lanjut. Jadi begini, jadi begini, kita tadi dapat briefing. Iya. Jadi pura-pura nggak peduli dang. Ya, cuek, ya? Iya, pura-pura cuek. Jadi seolah-olah ngana yang terlambat dang. Padahal dari tadi toh. Makasih sudah jelaskan. Iyo, sama-sama. Eh, sorry, sorry, sorry. Selamat datang di Totime Podcast. Oke. Oke. Betul. Bagus dia bikin kan? Podcast. Iya. Podcast. Latihan torang ini. Ih, gimmick itu. Oh, gimmick. So kati Oh, soleh, soleh. So ndak lucu kang, le. Iya. Sudah. Oke. Torang ada mau podcast torang deng sapa ini torang? Oke. Pe sombong sekali ya, Jadi sekarang ini torang kedatangan, kalau for ngoni, dia ini sapa? So legend. Legendnya teater Manado. Duh. Wih. Ta so mo bilang nyanda, koma. Senior, senior, koma. Ya. Ta so mo bilang nyanda, koma. Mar so mo itu. Mar tunggu, mar tunggu. Ini depe batangka dari sini buat dapat tangka. Iya, memang begini. Boleh kasih maju sedikit, Nah. Supaya kalau apa tuh? Berarti mesti begini. Boleh. Sandar. Boleh, boleh. Eh, mar. Ya, Pokoknya sudah. Rata deng ini daging manumpang ini. Ngana pernah ndak main Tekken? Pernah. Pernah. Nggak pernah. Nggak pernah. Atau lia ada tu karakter belum tabuka dang, sok-sok misterius dang. Sok-sok misterius, karakter belum tabuka, masih gelap, masih tanda tanya, mesti permisi dulu. Nah, dia itu. Level berapa berarti? Dia itu, dia itu. Dia itu karakter belum tabuka kalau di Tekken. Ibarat begitu kalau torang menganggap beliau. Oh, beliau. Gitu, ya. Oke. Beliau. Nah, Ogre itu. Ogre dope main Tekken 3. Maksudnya kan ada Tekken banyak. PS1. Ini juga ogre dang, maksudnya ada lain. Aduh, dapat tahu umur buat kalau begitu Tekken 3 komang itu. PS1. Jadi, Bung Keyboard ini, pangge Bung ini, ya, Bang, berafiliasi dengan GMNI. Deng Che Guevara. Bung Keyboard ini jadi, Bung Keyboard ini yang torang undang sekarang adalah peteater atau apa ya? Ah, itu benar. Boleh. Boleh, itu paling. Boleh, peteater. Tepat itu, tepat. Paling tepat. Paling tepat. Coba secara singkat jo menjelaskan atau memperkenalkan diri ke teman-teman yang bauni begitu dah. Wait, sabar, iklan dulu. Saksikan Manala Performance, Model Udah, Korban Leda, tanggal 3 Februari 2024. Untuk pembelian tiket, langsung saja DM ke IG Laboratorium. Lanjut. Pa ngoni jo sto jelaskan kan. Ya, boleh, boleh, boleh. Tetap dong mo dengar, mo haga bagini sama jo. Tetap. Iyo, iyo, betul. Iyo, sama. Sekali. Iyo. Kalau nama asli Christian Adiputra Lumenta. Jadi orang Tompaso. Jawa, kang? Sadiki ada Jawa. Sadiki. Apa? Jawanya dari mana? Dari, da mo cari depe lucu, mar. Lucu. Ini lucu. Ini lucu. Marnya lucu. Itu tuh menurut Ajus, dah. Kiapa kase nama Adiputra da taselip situ karena kita pe papa da se nama kan Christian, bro. Di masa itu, mungkin di masa itu, mungkin akan mengalami beberapa kesulitan di pulau lain selain Sulawesi atau Oh, iya, betul. Memang jadi, kata minoritas jaga siksa di tanpa mayoritas, memang. Kita di Pemikiran waktu itu, kalau kita sih merasa nyanda ya. Kita merasa tetap dihargai dan saling menghormati, no. Begitu. Nah, latar belakang dari ngana ini sebenarnya apa, Sobat? Peteater ini maksudnya, ini peteater sebagai orang awam, ini pertanyaan orang awam ya, peteater ini apa begitu dang? Pemain teater kah atau apa begitu dang? Kalau mungkin sampai sekarang masih pekerja teater. Yang bagaimana itu ya? Kerja teater. Kerja teater itu yang Bedanya pekerja teater dengan pemain teater. Hah. Nah, artinya menarik ini. Tidak hanya bermain, juga menyutradarai, juga pernah berkutat di sebagai penata lampu atau bahkan kru lampu, kru panggung yang cuma angka-angka level atau cuma bapel, atau bahkan jadi stage manager, jadi Semua berarti ngana bage. Sudah pernah melewati itu dan sampai hari ini pun mau jadi seksi konsumsi pun masih ya ayo-ayo saja. Oh, masih boleh. Ta kira rupa jenjang karir dang. Dulu ngana menjalani itu dia dari paling bawah, sekarang ngana so musti yang tinggi-tinggi. Karena bagi kita teater nyanda batangga kok. Nyanda batangga, nice sekali. Depe itu bukan tentang jenjang karir. Jadi kenapa kita setuju sekali, karena kita agak risih untuk mengatakan kita seniman. Jadi Oh, untuk peteater begitu. Kalau peteater itu kayaknya agak cocok. Kenapa sampai Dia risih, no. Kenapa? Maksudnya di mata orang itu seniman. Ya orang awam ya. Nah, mungkin kalau Nya ada sombong-sombong. Mungkin itu kalau ya, dan banyak akan yang ndak sepakat. Tapi bagi kita itu gelar yang diberikan orang lain. Jadi kalau orang lain mau cumu ya silahkan. Mar, kalau kita menurut kita seniman. Iya, iya. Ah, iya, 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 iya. Kita lebih cocok jadi karyawan sepertinya. Ai. Oh, iya. Iyo, karena Staff lah. Karyawan. Karyawan. Karena kan kalau olahragawan orang yang olahragawan orang yang berolahraga. Negarawan orang yang bernegara. Kalau karyawan orang yang berkarya. Oh iya, betul juga. Iya kan? Akal kan? Dia pukul di situ, no. Jelas. Jadi berkarya. Persoalan mau di Karyawan. Betul. Betul. Mau disebut seniman ya bukan Ya, orang-orang lah. Bukan kita pe urusan. Bukan ngana mengklaim ngana pe diri bahwa oh kita ini seniman, bro. Betul. Nah, mas, serius ini. Kiapa karyawan itu bukan begitu? Ya. Itu yang Harusnya. bikin karya. Iya, kiapa kang? Kiapa kang? Harusnya. Hah? Kiapa, kiapa? Mungkin selama ini depe penyebutan karyawan tapi definisinya pegawai, orang yang digawai. Iyo. Orang dipekerjakan. Kalau karyawan ya orang yang berkarya lah. Tapi kita mau tanya, sebenarnya di teater ini kan so berapa lama, so? Kita berteater secara sadar itu dari 2004. Ada di secara tak sadar ini. 20 tahun. Belum. Karena sebelumnya mungkin so pernah di drama-drama gereja. Oh, tapi belum mendefinisikan diri sebagai Ya, ya. Oh, ini teater. Nah, dari 2004 kita mengenal teater itu di SMA. SMA Negeri 2 Manado. Oh, lumayan panjang kok depe ini dang ya. Intinya setelah SMA kemudian kita memutuskan untuk terus di dunia teater. Lebih mendalami. Mendalami. Iya. Kita sempat ini, sempat apa? Cari-cari jati diri atau? Ya enggak. Jadi tapi enggak kok, tapi cita-cita dulu pendeta. Tapi enggak. Sama, bro. Nyanda baku sedu mar butul. Betul kita lagi. Kita pe cita-cita dulu pendeta. Kalau nyanda baku sedu pasti betul. Pakai apa dia musti mo mar lagi? Oh iya, betul. Betul. Lanjut. Sorry. Jadi ternyata kita itu baru kita dapat tahu kiapa kita mau suka jadi pendeta karena kita hobi bercerita tuh. Kita hobi menyampaikan sesuatu dang. Sama lagi. Kong, Sama cerewet. Ngana suka menyampaikan suatu informasi. Sama cerewet ngoni dua. Yang baik. Yang baik ya. Nah. Ya, ya, ya. Kenapa kita pindah? Depe cita-cita itu dang. Ta pindah karena ketika kita melihat teater ini, ngana boleh sampaikan kabar baik, mar nyanda cuma for satu agama. Nyanda. Semuanya bisa diterima. Oke. Jadi dia tidak bicara itu, maka dia lebih luas untuk ruang geraknya. Tapi kan maksudnya untuk menyampaikan begitu bukan cuma teater ya toh? Oh, betul, betul. Ada film juga. Betul. Begitu kan? Atau kiapa, maksudnya kiapa teater dang? Yang lebih spesifik lagi. Karena mungkin bagi kita seni pertunjukan pada hari itu kita bertemu dengan seni pertunjukan. Mungkin kalau kita lebih dulu baku dapa deng film, ya Mungkin ya so film. Mungkin kita akan jadi orang film. Tapi karena kita pe baku dapa ni seni pertunjukan, ada satu apa ya, ya hal menyenangkan dan ketika kita boleh bawakan naskah ini, kita boleh sampaikan dan Depe respon langsung kwa. Ada dang, ada pertunjukan yang bikin ngana ta. Oh, tantu pertunjukan pertama. Ah, apa itu? Apa itu? Depe judul Museum Patung, Akuarium Tanah Dua. Jadi Akuarium Tanah itu ada beberapa versi, ada beberapa jilid. Nah, itu Akuarium Tanah Dua, depe judul Museum Patung, karya Vixenore. Vixenore, duh, Bung, so boleh mo pangge to? Ya, so berapa kali dapa cumu ini legenda ini? Ungke. Ungke, Ungke lagi, iya. So boleh mo pangge to kamari. Bung Ungke, mungkin beliau setelah ini orang mau minta, cuma terlalu banyak diucapkan. Dia kok nelayan kan, bukan seniman, dia nelayan. Oh. Aduh, karena bilang ada jadi peteater, yang sana bilang dia diri nelayan. Nelayan. Jadi memang nyanda seniman kwa di sini. Semua? Nyanda seniman. Semua ni mau mengaku seniman karena mungkin dia tanggung jawab berat tuh kan sebagai seniman atau bagaimana? Kita nda mau lari dari tanggung jawab itu, cuma kita nda mau melabelkan hal yang kita pikir itu cukup sama begini dang. Aduh, ini kok jadi terlalu apa? Terlalu Kiapa? Semua putar lagu sedih kalau itu. Apa? Bilang jo keyboard. Epi dengar, Epi deng Felix dengar. Keyboard mau bacerita apa? Sama mungkin ya, mungkin kita nda tahu ya. Sama Musa mungkin nda pernah mengaku nabi tuh. Mar orang bilang dia nabi, no? Iya. Kurang lebih begitulah. Iya, jadi depe, kita nda mau bilang seniman setara deng itu, jauh sekali, tapi kurang lebih seperti itu dang. Ya, kita bisa paham. Maksudnya, ya kesannya kalau ngana mengaku berkoar-koar, oh kita ini seniman, kita ini seniman. Kesannya kayak mungkin nyanda. Maksudnya betul ngana seniman, mar jatuhnya orang pasti apa kalau begitu. Oh, ada begitu kah? Ada begitu, Bang. Duh, kita minta maaf sama bikin perpecahan. Kita pukul deng. Ya mungkin itu juga boleh-boleh saja. Bagaimana menurut ngana itu orang-orang begitu? Ya, nda apa-apa. Nda apa-apa. Nda apa-apa. Mar nya pasti apa dia itu? Ya, nda juga ya. Nda juga. Boleh. Boleh lah. Karena boleh. Karena orang yang bikin pasti selalu banyak tuh. Iya. Jadi so biasa kan orang. Kakak. Atau mungkin kita juga bikin, ya bikin pasti apa orang. Iya, betul, betul. Jadi ada ternyata nggak sadar. Kita pukul deng hal sederhana jo dang sekarang. Malo atau tako mo dianggap sombong kah? Nyanda juga. Nda juga. Cuman pribadi aja berarti. Memang, memang. Memang, memang, memang. Memang. Memang ibu mengaku. Memang, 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 memang. Nah, tapi kan yang kita dengar-dengar dari informasi di belakang layar bahwa ngana ini kata bukan cuma berkarya di Manado kan? Ya, betul. Ngana ini dari mana sekarang? Iya, betul toh? Betul kan, Bi? Malaya. Iya, iya. Nyanda begitu dong. Oh. Maksudnya, ngana kan dari Jakarta ini baru datang ke Iya, kebetulan kita ke sini dari Jakarta. Ngana ngapain di Jakarta? Itu pertanyaannya dulu. 2007 ngana ke Jakarta? Kita ke Jakarta. Iya. Jadi 17 tahun yang lalu lah, kurang lebih. Kita di Jakarta dan Mar logat nyanda hilang, kang, Bray? Nyanda. Mar kalau mo se hilang boleh. Maksudnya Terima kasih. Thank you, Lan. Tolong lupa bilang, torang lagi di Gelas. Masih di Gelas Kastil. Masih di Gelas Kastil. Taas. Ya. Tuh, nah, ada pelang kok dia. Oh, nah. Sudah, sudah. Jangan usah terlalu detail. Ah, kita 2007 ke Jakarta. Kita sekolah, kuliah Jakarta. Kuliah apa? Sekolah kuliah. Kuliah teater. Kuliah teater. Sampai kuliah teater kan? Kuliah teater. Di mana? Institut Kedokteran Jakarta. Tidak dong. Tidak lah. Mau operasi. IKJ lah maksudnya. Salah, dia bleeding dulu. Mau operasi usus buntu sudah. IKJ. Ada jalan baru. IKJ. Institut Kesenian Jakarta. Wih, anjir, tepuk tangan dulu. Eh, apa? Hah? Jadi mata torang. Saduka dia mau begitu, saduka dia mau. Di mata torang IKJ itu luar biasa. Dia mau bilang, dia mau bilang ini. Awas. Iya. Ada, ada, ada. Ini orang yang tahu IKJ pe dalam memang. Ada IKJ pe kepanjangan lain. Oke, apa? Institut Kesenian juga. Butuh. Kenapa begitu? Kenapa? Mari torang pertanyakan IKJ pe kesenian. Kiapa kasiang itu? Hai anak IKJ. Mudah-mudahan ini stop kuliah. Weh, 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 weh. Kiapa kasiang itu? Hah? Ini ada juga. Oh, ada, jangan, kalau di IKJ tetap kuliah, di Unsrat juga di berhenti. Aduh, torang dua Unsrat. Benar, depe rektor kita kenal. Sabantar bukan minyak itu tuh bodoh besar. Kita kuliah di IKJ karena yang kita tahu sekolah teater hanya di situ. Oh, dan iya, jurusan yang teater masuk kita tahu, yang kita tahu pada waktu itu hanya di situ karena kita pe, apa, sumber informasi masih sadiki. Tapi anak-anak IKJ banyak yang sukses ya. Yang banyak yang jadi artis begitu. Oh, depe ukuran sukses ke situ dah. Iya. Oh. Orang awam no, bagaimana toh? Boleh, boleh saja. Vincent, Desta, toh ada naik aja tuh orang itu. Vincent 98. Panji bukan, ITB Panji. Oh, ITB Panji betul, iya. Vincent 98, Desta 96. Dan dorang seni rupa. Kalau dorang seni Iya, seni rupa. Kalau kita tahu itu karena dulu kita cukup mengefans dang pa satu sosok almarhum Didi Petet. Oh, Didi Petet. Ah, Didi Petet. Iya, tahu. Nah, kita coba baca yang kita bisa dapat informasi hanya Institut Kesenian Jakarta yang punya itu. Dan ternyata kita salah. Kiapa itu? Oh, karena kenapa salah? Kok ada rupa, ada intonasi menyesal dah kuliah di situ dah. Betul. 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 Duh, dapa rasa. Orang lain bangga kan, maksudnya? Dapa rasa lah ini bukan baku sedu no. Dapa rasa, tak dapa rasa ini bukan baku sedu. Iyo, kita di, oh, sudah sama D3 di sana. Balik kampus masalahnya. Yang bilang begini, kok ijazah masih di kampus itu tuh bahaya. Kita sekelar D3 di sana, baru S1 di Bandung. Dengan jurusan yang sama, jurusan teater. Berarti memang katu tidak diragukan ngana untuk menggarap satu karya yang Makanya. Teater. Juga. Raja terakhir. Begitu dang. Apa? Karakter belum tabuka. Makanya, itu memang. Mar, kita mau cerita tapi kiapa kita agak bilang kita menyesal. Oh, menyesal ya. Iya, itu memang. Tong mau tanya. Jadi begini, di semester 1 kita kan pe alasan masuk IKJ itu karena kita suka teater dan Didi Petet. Almarhum. Yang guru yang kita sangat respect lah. Respect. Iya. Sekarang. Legend lah begitu dang. Sekarang. Hah? Pada waktu itu dan sekarang. Iya. Tapi di tengah-tengah, Aduh. Kita jadi begini, di semester 2 kalau nggak salah. Aduh. Semester 2. Ini semester 2 baru tahun pertama kan? Iya, baru tahun pertama. Dan Mas Didi itu mengajar di semester 2. Dosen, dosen. Iya, iya. Mas Didi mengajar di semester 2, olah suara. Nah, sebelum itu susah sekali baku dapa deng dia toh. Dia sibuk lah syuting dan lain-lain. Tiba-tiba ada ta pe ketua jurusan, depe nama Ucok Siregar, dia bilang begini, "Christian, kamu ikut pentas, ikut produksi Aristokrat." Depe nama teater, Teater Aristokrat. Itu dorang, torang mau pentas Macbeth. Eh, sorry, Hamlet. Hamlet. Hamlet William Shakespeare. Kita pe sanang, doh, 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 doh. Luar biasa. Hamlet ini. Kita so tahu depe arwah ayah Hamlet. Sabar, ini kok orang awam. Toh, kenapa sampai ngana begitu di itu dia Hamlet dan lain sebagainya? Kita jangan mengerti. Pertama, Hamlet karya besar, karyanya William Shakespeare, salah satu penulis yang punya, bahkan dia dong biking era Elizabethan melalui depe naskah-naskah, karena dia menulis naskah di era Ratu Elizabeth berkuasa. Nah, kita pe sanang sebenarnya bukan persoalan Hamletnya, tapi kita tahu bahwa Mas Didi itu adalah salah satu aktor di situ. Oh, mau beradu peran berarti. Artinya kita satu panggung deng Didi Petet. Duh, itu kebanggaan. Senang sekali. Karena kita fans juga tuh. Kita telepon Pak Jus, kita telepon Pak Sebi, kita telepon Pak Ungke. Ungke lagi. Oke. Ungke. Kita telepon Pak Ungke. Kita bangga sekali dong. Kemudian proses dimulai toh. Ternyata ni Bang Ucok ini da pangge pa kita bukan, jadi kita kok coba bermain dapa adegan-adegan kor dang, adegan-adegan So maso di ternyata ini. Adegan Adegan-adegan Aduh. yang singkat begitu tuh. Aduh. Adegan-adegannya ada dialog kong sama-sama dang torang rombongan sandiwara cuma wah, wah, apa begitu dang. Oh iya iya, tambah-tambah orang juga. Iya, cuma tambah-tambah. Depe tujuan bukan itu, depe tujuan supaya kita mau biking setting jadi kru. Oh. Mar kalau mau pangge bakru kan Nyanda enak banyak bayar. Umpama, iya, jadi bermain. Begitu dong. Bermain supaya tertarik. Proses, ya sudah, tapi kita tetap jalani itu. 1 bulan lewat, 2 bulan lewat, 3 bulan lewat, Mas Didi nyanda datang-datang. Oh, 3 bulan, kok lama itu ya? Oh, torang proses sekitar 5 bulan waktu itu. Oh iya iya. Nyanda datang-datang. Itu baru bilang. 4 bulan. Kong akhirnya 1 minggu terakhir Mas Didi datang. Masih pegang naskah, belum hafal. Astaga. Oh. Depe adegan kok cuma dua dia, arwah Hamlet. Sedangkan Kang Epi, Epi Kusnandar, dia jadi Polonius. Oh, dia Kusnandar yang di Preman Pensiun, bukan? Ah, iya. Kang Mus. Kang Mus. Ah. Mas Didi datang masih pegang naskah. Kita masih bangga. Oh, so jago. So Jadi cuma boleh biar cuma latihan rabu-rabu gitu. Latihan, akhirnya torang pentas di Graha Bakti Budaya di Taman Ismail Marzuki. Torang pentas 3 hari, Pak. Hari pertama main full. Hari kedua, Kan dua adegan tu dia maso. Adegan pertama dia maso, adegan kedua kita ada di pinggir panggung. Adegan kedua kong dia bilang bagini. Depe sutradara pe nama Ucok. Cok. Ini depe bahasa Manado bagini, Cok. Bahasa Jakarta juga? Aduh, sudah coba. Ya, apa so? So mo munta ubi kita. Cok, ini kan arwah tu. Jadi, walaupun nyanda muncul depe sosok, depe suara jo muncul. Dan itu ngana pe suara jo. Kita ada syuting kwa. Udah luka kita tu. Luka, ya. Kecewa ngana di situ, kecewa. Karena itu kita pe idola. Depe besok bahkan nggak datang sama sekali. Dan di Jadi yang ngana harap-harapkan mo beradu acting deng dia, kote nyanda jadi dang. Nyanda. Maksudnya, bahkan memang nyanda ada depe adegan itu, tapi kita ada lia depe sosok. Duh, kiapa musti, dan kiapa kita musti dengar, benar? Semenjak hari itu kita hilang respect. Bahkan nyanda pernah masuk depe kelas. Oh, dia ada kelas, kita babataria di luar latihan sendiri. Patah hati dari situ. Wah, nda percaya le. Jadi pete jam apa makanya, eh, mungkin dia nggak peduli lagi kan. Oh, iya. Udah, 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 dan udah, ya, susah ganti sekali. Ya mungkin juga ya sapa ngana lah. Iya. Tapi begini, depe clear dang. Iya. Tapi bertahun-tahun setelah itu, bahkan kita so di Bandung, Pi. Kemudian Mas Didi So ambe S1 ini, ya, so ambe S1 di Bandung. Mas Didi ada project Lutung Kasarung di Bandung. Kong dia casting kebetulan di STSI itu, tapi kampus baru itu, ISBI sekarang. Dia casting di situ, kemudian kita so tau no, ada orang ada di situ. Kita mo balewat, tapi balewat kong dia kaluar istirahat. Oh. Kita so menghindar. Deng, memang masih pasti uno di dalam hati. Wah, sampe kepahitan ngana. Iyo. Kong akhirnya kita nya sangka. Pertama, dia togor lebe dulu. Iya. Christian. Pertama, kita nya sangka dia tau ta pe nama. Iya. Kedua, dia masih inga pa kita. Dari depe togor satu kali jo itu, kita langsung, semua ngana pe. Kita langsung bilang, "Kita yang salah. Kita yang salah." Sudah mati. Kita tu salah, pe. Kita tu salah. Eh, ta tu cium tangan. Gitu. Dan kita mencintai dia. Tetap, almarhum Mas Didi. Oh, dia tetap tutu deng begini, iya, no. Iya, karena akhirnya selama ini dia tahu bahwa, "Oh, kita salah, kita salah paham," begitu dah. Apa, kiapa? Ternyata ya, itu hanya ego anak muda yang mungkin yang ndak mengerti. Ingin diperhatikan, begitu. Iya sih, bisa juga kan, tong mo bayangkan itu. Nah, berarti secara tidak langsung sebenarnya ngana so berkecimpung di industri teater di ibu kota, iya toh? Nyanda. Ya, tahu. Nyanda, dia kesempatan di situ dong. Berarti kan, karena bagi kita, pada setidaknya, maksudnya setidaknya sedikitnya ada ngana ya, so iko-iko main-main deng dorang. Betul, tapi sebagai sebuah industri tidak. Nah. Tapi untuk penilaiannya ngana jo. Untuk penilaiannya ngana, kan sekarang ngana so bale kemari. Iya. Begitu dong. Meskipun ya kita nentau, mungkin ngana dengar-dengar kabar juga, atau bolak-balik jaga datang di Manado. Nah, bagaimana ngana menilai teater yang ada di Manado dengan yang ada di Jakarta? Begitu dong. Panjang ini, no. Panjang, mau panjang, mau panjang ini. Itu depe memori ada 117 menit, boleh merekam. Lebih tuh. Ta mo bilang. Singkatnya jo dang, singkat. Jasa gulung, jasa gulung, jasa gulung. Sabantar, sabantar. Ini bukan mo angka tu yang tong mo angka. Berarti semua mo curhat makanya di sini. Di segulung tangan. Ya, nah. Nyanda, bagi kita ada teater di Jakarta ya, karena aduh, tidak lebih baik satu sama lain sebenarnya. Jadi di Jakarta punya lingkungannya, Manado punya lingkungannya. Kemudian karena Jakarta lebih besar, kemudian industri yang tadi dibilang so lebe dulu, infrastruktur so lebe maju. So, bahkan so ada sekolah kesenian. Ya, jurusan teater aja itu, iya, tuh maksudnya so menandakan bahwa diperhatikan dang tu teater di Tentu bukan ukuran untuk mo se banding dengan Manado. Betul sekali, tidak apple to apple dang mo kase banding. Iya, betul, betul. Sama deng mo bacerita orang yang nintau sesuatu kong dong beking dang kong ini boleh. Ngana baru tau, ngana baru ba edit Indosiar, kong ngana mo berdebat deng orang so apa, Transformer. Mar itulah yang dibandingkan, kan? Memang itulah yang sengaja dibanding, menjadi sulit sekali membandingkan itu, kecuali torang bandingkan depe infrastruktur. Nah, itu kita boleh fair. Infrastruktur sampai infrastruktur pendidikan dan lain-lain. Atau penghargaan untuk ya, orang-orang teater di sana bagaimana? Itu juga kayaknya lebih relate dengan Manado tuh. Apresiasi bagi Karena so dibangun kan depe, kan teater ini kalau bagi kita dan depe teori. Iya. Ya, sesuatu itu bisa disebut teater atau seni pertunjukan itu kalau ada karyanya, ada panggungnya, dan ada penontonnya. Kalau nyanda ada, ini karya so ada, panggung so ada, nah ada penonton, itu bukan teater. Kalau penonton so ada, karya so ada, berarti ada panggung. Bukan teater, tapi panggung kan bisa diciptakan. Iya. Artinya penonton adalah ada di tiga unsur penting seni pertunjukan. Itu so depe hukum kwa. Depe rumus Menurut pasti, ya. Depe rumus pasti menurut satu teori. Kalau ada teori yang lain kan boleh dibantah toh. Mar menurut satu teori yang cukup mapan, teater bisa disebut teater kalau dia ada karyanya, ada panggungnya, dan ada penontonnya. Penontonnya. Ah, artinya teater itu akan selalu berkembang dengan penontonnya. Nah, maka kalau mau daya apresiasi tentu lebih tinggi di sana. Karena ya itu, pertama dorang so mulai lebe dulu, dorang pe fasilitas so lebe jauh lebih baik. Iya, iya. Di Manado nyanda ada gedung kesenian, bos. Baterai kasih lebih kuat dulu. Taman Budaya itu nyanda ada gedung kesenian, itu Aula Ratahan. Tu yang babadiam, Bot, so cape mo basuara bagini. Itu yang le babadiam, dorang dulu so cape turun dulu. Ada keyboard supaya keyboard jangan bantu basuara. Dari yang so lama di sini so lelah ada basuara. Sele Bitung ada gedung kesenian Bitung dengan perjuangan yang ini. Manado nyanda ada gedung kesenian. Bapak Andre Angau mohon didengar lah. Ini itu. Ngapain ngana kamari dang? Sana, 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 dang. Pipis sana ngana dang. Habis rokok, Cak. Ba apa dang di sini? Ah, artinya depe daya apresiasi pun so bisa diukur. Iya, betul, betul. Dari situ aja terus bisa ukur. Maksudnya minimal lah ada gedung kesenian. Dengan katu di masa itu mungkin media terpusat di Jakarta, Jakarta, iya. Jawa dan lain-lain. Sedangkan kalau hari ini harusnya media kan so ada potong pe tangan, ini media so bisa dibuat sendiri. Tapi kita mau tanya begini, bisa nyanda teater dengan torang pe kultur budaya, cara bercerita orang Manado, bisa nyanda dinikmati dengan orang Jakarta? Kalau orang Jakarta punya pasti tong nikmati, karena tong so mengerti. Bahkan ada orang sini baru 3 hari di sana, so nimau bahasa Manado. Ada yang begitu memang. Dan so biasa begitu lah, kwa. Iya, cuman maksudnya bisa nyanda kalau menurut ngana dengan torang pe logat ini, kira-kira torang bikin satu pertunjukan teater contoh apa kayak begitu yang ngana rasa kayaknya orang Jakarta bisa menerima ini? Bisa. Yakin? Yakin. Karena secara umum ya, maksudnya bukan cuma orang-orang teater saja begitu. Betul, betul. Karena bagi kita kalau teater konvensional artinya tong bercerita, karena ada teater tubuh, pantomim dan lain-lain. Iya. Teater konvensional. Bagi kita di teater konvensional kata-kata itu cuma media. Yang ngana mau sampaikan itu bukan kata-kata, tapi perasaan yang ada di dalam konteks yang ada di dalam kata-kata itu. Oh, iya, iya. Kita boleh bilang, ngana boleh tanya pa kita, "Bot, ngana napa apa?" Kita boleh bilang, "Napa apa?" Iya kan, betul. Atau kita boleh bilang, Nda apa-apa sejak itu. Bahkan kita nda bilang apa-apa. Iya, nah, betul, betul, betul. Artinya yang disampaikan ini depe energi, depe konteks, rasa, depe rasa. Depe rasa konteks di dalam Dia tadi rupa ada suara kan? Rupa dang, da begini dang, mar ada suara. Bencana. Rupa dang, nda apa. Iya, itu. Depe sound. Kita mengerti, kita mengerti. Akhirnya kita paham begitu lah. Kita mau angkat sekarang tentang pemilihan yang sedang terjadi. Ngana pilih siapa? Oh, memang dia langsung. Cukup kali. Pilih apa, pilih apa? Pilih pamaitua ya? Nyanda, bu presiden kan memang pamaitua aja. Itu tapi ngana pilih begitu dah. Dari tiga calon presiden ini, nomor 1 Anies Baswedan, nomor 2 Prabowo, nomor 3 Ganjar. So lebih berat ini. So lebih malam, lebih berat ini pertanyaan, lebih malam. Kita memilih kebenaran. Wih, 100.008. Duh, tua itu ya, 100.008 itu, Bang. Kita tahu lagi. Iya. Masalahnya kita tahu lagi. IQ San kemarin, dia bilang IQ, dia masih IQ San, ngana sekarang bilang Saras. Kita apa ya? Kondor Hero juga. Ayo, jawab, jawab. Kita ada dua ini. Oh, memang. Oh, pa ngana pi. Oh, kalau kita ada no, kita mau pilih siapa? Apa te? Oh, memang. Apa te? Ganjar Mahfud. Eh, janda, apa te? Anies juga. Kata Anies. Duh, pilih siapa ya? Sampai sekarang jujur kita masih bingung mau pilih siapa. Tapi ngana mau milih. Suka mau bapilih. Suka. Mar kita belum, Bot. Kalau ngana mau mana, Bot? Terus terang kita belum tertarik memilih. Oh, kiapa dang itu? Kita nyanda mau mengajak orang untuk seperti kita, tapi terus terang kita belum tertarik memilih karena punya banyak alasan sebenarnya. Mar ta boleh se mati ni rokok? Boleh, boleh. Mengganggu kan? Iya. Maksudnya barokok. Kita pe tangan cuma begini tadi. Torang pang barokok, bukan pang baasap. Iya, betul, betul. Nda perlu dikobong kalau bahasa begitu. Bagaimana? Ngana golput dang berarti? Sejauh ini masih iya. Boleh bacerita dulu ngoni. Oh iyo, betul. Habis? Kita nda mau menamakan kita golput, tapi mungkin istilahnya begitu. Tapi kita belum tertarik memilih karena tadi sebenarnya ada satu sistem demokrasi yang kita pertanyakan. Apakah itu? Apa sih? Ya itu yang banyak yang untung. Oh. Iya, udah bacerita kemarin yang banyak yang untung. Yang banyak yang untung. Ya, bukan yang benar ya. Tapi bukan berarti juga yang banyak itu salah atau tidak tepat, tapi justru butuh kajian yang lebih dalam. Kadang-kadang yang benar juga kadang-kadang kaya. Kadang-kadang banyak. Apa ini nggak mau masuk? Yang banyak yang untung. Iya. Iya, maksudnya yang banyak ini kan di kita pe pemahaman kok yang Artinya begini, dang. Ada satu pemikiran absurd, seumpama bagaimana mungkin suara satu orang profesor katakanlah atau nyanda, atau dihitung dengan bukan orang gila atau beginilah, bukan profesor, orang yang memilih karena dorang analisa, iya, karena dorang cari tahu, itu depe suara dihitung sama dengan orang memilih karena dibayar contohnya. Bagi kita tidak cukup fair. Contohnya, kalaupun ada, atau memilih hanya karena kauleng kah? Iya, betul, kauleng lagi tak ya sangir itu, bro. Jadi sistem feodal kalau cuma karena keluarga. Lagi, kang. Apapun itu, artinya dang, depe kualitas suara mungkin bisa di, cuma kan torang nimbole rubah karena torang bukan sapa-sapa juga. Iya. Depe kualitas suara kok itu. Ta kira kalau seniman ada perspektif yang berbeda. Ta suka ini kayak dia pintar bikin pencitraan, jadi kayaknya dia bagus. Iya, mungkin saja. Artinya subjektivitas, toh. Subjektivitas kita suka sesuai dengan kita pe background keilmuan, keilmuan kita pe informasi yang kita dapatkan. Akan ada itu, dang. Bukan sesuatu yang dikaji. Mungkin ada banyak yang mengkaji itu. Tapi lagi-lagi disamakan depe suara dengan orang yang juga torang nintau juga toh. Iya. Ya fair lah, nyanda semua orang memilih karena Tapi mungkin ini, mungkin sama kayak kita pernah dengar. Ada orang bilang begini, tahu-tahu kan maksudnya ya yang semua orang kan pasti menyuarakan bahwa jangan memilih karena dibayar. Iya. Mar mungkin orang berpikir begini, tahu-tahu kita ambil tu doi, iya, mar ngoni memimpin 5 tahun juga ta nya rasa apa-apa, tahu-tahu ta ambil di awal begitu kan? Iya, mungkin pada akhirnya karena praktek money politik. Iya, iya. Coba di money politik itu tidak dipraktekkan sejak awal. Makanya iya, ada orang juga berpikir seperti itu. Iya, betul, betul. Orang tidak akan ada muncul pikiran seperti itu. Iya, betul. Tapi kita karena sistem di negara torang yang sudah disepakati seperti itu, maka kita akan sarankan silakan memilih dengan menganalisa. Dengan menganalisa. Kebetulan kita belum sampai ke titik untuk memilih. Dia bilang kata kena golput kata. Siapa dia bilang? Ya, ada, belum. Sejauh kan dia bahasa sejauh ini. Sejauh. Berarti nggak apa-apa kan? Nggak apa-apa kan kita. Keyboard golput kenapa? Kenapa? Nah, itu kan tapi bahas, duh, jokes internal reken komang itu. Siapa mau pisangka tiba-tiba kita datang ke TPS? TPS. Iya. Mau coba bahagia katanya apa pilih? Kita menghormati semua pilihan orang, kita menghormati demokrasi ini. Tapi seandainya ada kualitas yang kita juga ndak tahu depe format seperti apa. Mungkin ini satu Indonesia tong mau musyawarah sama-sama. Satu Indonesia bercerita dang. Jadi cuma empat kolom siksa. Itu satu Indonesia. Satu Indonesia, ya. Aduh, ribut gitu. Itu memang utopis. Siksa itu. Makanya ngana bermimpi mau jadi presiden, nggak bilang kemarin kan? Nggak mesti jadi presiden ini. Tapi kita juga kalau mau, kita pernah bermimpi mau jadi presiden, cuma mimpi. Kalau dia kan memang cita-cita kan tuh. Oh, mimpi itu. Cak, kita ini, mimpi yang tidak ingin kita wujudkan maksudnya. Oh, iya. Kita langsung potong di situ dong. Karena kita memang kan tuh kita pe program yang akan kita bikin kalau kita jadi presiden adalah menyatukan Indonesia. Kita rasa Indonesia sekarang belum bersatu dengan cara apa? Ta reklamasi dari Sabang sampai Merauke supaya satu negara. Kan so pernah terjadi sebenarnya. Iya, so. Minimal Jawa, Sumatera, Kalimantan itu kan satu dulu. Oh, kan sekarang kan tapisa. Tapisa. Ah, tareklamasi ulang dong. Nah, itu. Dengan kita kata untuk mengatasi curah hujan yang sangat-sangat deras di torang pe negara yang beriklim tropis ini, kita mau pasang sabua dari Sabang sampai Merauke. Tapi mimpi, mimpi, itu persatuan yang Supaya kalau mau hujan tutup. Oh, memang. Aduh. Supaya jatuh di laut. Masalahnya memaknai persatuan ketika torang nda bisa memaknai perbedaan, sulit juga, toh. Tapi juga So quotes dari pertama, ya. Nanti terakhir kwa ngana pe quotes. Sepuh. Nanti terakhir kwa ngana pe quotes. Begini kwa, kita memang ini kan jam 2. Ribut nih kru, eh. Ini masih, kita masih jam 2. Janganlah terlalu berat ini topik. Iya, jangan terlalu berat. So depe jam-jam ini kalau torang baca cucu kita karena golput. Nyanda, kita nyanda golput. Nyanda, itu cuma tong pe bahasa. Ngana nyanda apa ya, golongan putih ya? Nyanda, sama sekali nyanda. Kita sangat mencintai demokrasi ini. Ya, ya. Maka kita berpikir untuk bagaimana. Tapi kan kalau masalah demokrasi, berarti golput kan salah satu pilihan juga, ya. Betul. Pada satu gagasan besar, iya. Tapi untuk peraturan pemerintah kan, golput itu bukan pilihan. Maka kita nyanda akan jadi golput. Bukan, itu berarti hak memilihnya torang dibatasi dong. Betul. Nah, itu kalau depe ideal tuh. Depe ideal begitu. Betul, betul. Maksudnya kita le sama, kita nyanda mau mengampanyekan untuk manjo golput. Mar kalau kita belum dapa ta pe pilihan sampe hari H, masa ta mau spekol begitu dang? Tadi mau begitu. Iya. Ta nyanda mau cucu kalau ta nda dap. Kita lagi dalam proses ini. Artinya karena begitu penting hal ini, Iyo, maka harus dipertimbangkan. Kita mau, mar tarasa kurang ini kita masih kita pe penilaian. Betul, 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 betul. Tapi kita lebih menarik bahas persatuan, bahas Ya, ya, ya. Manjo, torang pe mimpi-mimpi apa ini? Soalnya atau bahas mimpi. Tong bacerita biar cuma mimpi, Tuhan bukakan jalan, jadi. Karena begini, Cak. Kita mimpi apa? Ini dikutip dari Pandji Pragiwaksono. Ini menarik sekali. Dia yang di dekat di Dokter Richard Lee ini. Kita nda tahu di mana. Oh. Tapi Oh, potongan cuma lihat. Salah satu kita datang pa depe stand up. Oh, stand Kita, up. Oh, iya. Tapi depe stand up kan berbau kebangsaan toh. Dia pernah cerita bahwa depe om mengeluh bahwa, Jadi orang yang setiap hari, oh, mengeluh, mengeluh terus, mengeluh, iya. Karena, oh, dulu kok, loh, kalau om udah begini, begini, sama-sama dengan dia, so begini dan lain-lain. Artinya memang mimpi itu, ketika ngoni berusaha kubur atau ngoni berusaha bunung tu mimpi itu, puji Tuhan dia nyanda mati dan dia akan bangkit kembali di hari tua dengan sosok penyesalan. Iya, betul, betul. Artinya, once ngana punya mimpi, ya coba lakukan. Persoalan terwujud atau nyanda bukan ngana pe urusan. Tapi ngana so mencoba melakukan itu. Cuman mungkin menurut kita ya, ada sudut pandang yang, ya, kalau kita tes lagi kong depe risiko besar. Tapi mimpi ini kan sama kayak macam kita pe tamang. Pe hati-hati bamimpi. Iya, maksudnya sekitar, oh, dia pe mimpi menjadi musisi begitu dah. Dia jadi kaweng dengan dia pe maitua, dia pigi ke Bali. Toh, sampe di Bali pun nyanda jadi apa-apa, begitu dah. Bale ulang ke Manado. Nyanda jadi apa-apa juga, begitu dah. Mungkin resiko-resiko seperti itu yang bikin orang mengubur dia pe mimpi, toh. Iya sih, iya sih, betul. Ini secara realistis kita maksud, maksudnya Betul, betul, kehidupan. Betul. Tapi artinya memang penuh resiko, mimpi itu kan penuh resiko. Apa yang nyanda punya resiko? Persoalan skala saja toh depe resiko. Iya. Masalahnya ketika torang nyanda mau tabrak itu ya, maka torang nda pernah tahu apa di belakang itu. Persoalan torang, lagi-lagi, kita waktu pertama kali merantau di ibu kota tercinta, Jakarta itu, kita punya satu kalimat yang selalu menguatkan pa kita bahwa Jakarta, inga eh, minimal kita pernah malawang, minimal kita pernah berusaha. Mau kita sukses atau nyanda, sejarah so catat kita pernah malawang. Keyboard was here. Keyboard was here memang. Ini persoalannya kita mau baku tumbuh. Iya. Persoalan kita mau pica, yang penting kita tumbuh. Yang penting so pernah lah, ta pernah malawang pa dia. Ta pernah malawang. Begitu dang, meskipun kalah. Cuma persoalannya menjadi pengecut pun penting. Nggak, ini di film 300, Cak. Sabar, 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 sabar. Kita kasih perbaiki ta pe cara dulu, so mulai serius ini. Bagaimana? 300 bagaimana? Di 300 ada satu adegan dang kong, kan dorang cuma 300 orang toh, mau pi malawang tu ribu pasukan. 10.000. Kong ada satu orang mau pulang karena dia tako. Dia mangaku pa depe panglima dang. Iya. Dia bilang, "Iya, ngana musti pulang karena ngana yang akan kabarkan torang pe kisah keberanian ini. Itu ngana pe fungsi. Maka jadilah pengecut." Supaya ada orang-orang pe jasa tidak sia-sia. Iyo. Orang, jadi orang tahu dia mau bicara akang. Tapi memang ada satu kalimat dari beberapa sastrawan bahwa pemberani mati hanya satu kali, tapi pengecut mati berkali-kali. Wait, sabar, iklan dulu. Saksikan monolog performance Modelu Daha, Korban Leda, tanggal 3 Februari 2024. Untuk pembelian tiket, langsung saja DM ke IG Laboratorium. Lanjut. Mereka tuh berarti orang yang jaga tulis sejarah ini pengecut ya. Dorang tuh yang tulis sejarah berarti kan dorang ada di situ. Tidak juga. Segampang itu dalam otak masih dalam konteks sesimpel itu orang, apa, merangkum itu. Nggak juga sih, banyak dang penulis yang mati begitu dang karena, aduh, mati. Semua orang mati, Pi. Mati karena iyo sih. Itu bahas apa ini? Iya, tidak tahu lagi. Ini bahas pilihan tuh. Iya, pilihan. Pilihan, mimpi, ya, dan semua Tapi sabar, sebelum tong bahas pilihan, kita tertarik ngana bilang di Jakarta itu. Kita dari dulu pengen tahu dang sudut pandang orang yang so pernah lama di Jakarta dengan di Manado. Nah, dari ini kan so torang so nyanda bacerita teater lagi. Maksudnya dari segi pemikiran jo. Begitu dang. Bagaimana ngana, maksudnya adakah yang di ngana pe otak bahwa ih, pe mar di Manado ini kiapa orang-orang, anak-anak ta pe pergaulan berpikir begini, sedangkan di Jakarta begini? Informasi, lagi-lagi kita menitik beratkan ke informasi yang masuk sebenarnya. Semakin banyak informasi yang masuk, semakin terbuka torang pada informasi, semakin terbuka juga torang pe pikiran kan. Tapi jangan salah, sebenarnya pribadi lah, kita nda mau cerita orang lain. Pribadi kita ingat sekali SMP. SMP kita pernah lia di Megamas, Mega Mall. Mega Mall. Mega Mall. Mega Mall ada tu orang da bapel dang. Kong di kita lupa depe fam apa, tapi kita yakin sekali kita haga fam Minahasa. Kita bukan mau bicara suku ini. Di Jakarta. Di Mega Mall. Oh, di Mega Mall. Tapi ketika dia dapa suruh kong dapa veto dang dari orang yang bukan daerah pa torang, itu kita marah sekali. Karena ngana rasa ngana pe kawanua. Kita rasa ini di Manado ini terjadi. Kiapa ngana mo injang pa torang di sini? Karena itu, iya, maksudnya ngana rasa kawanua, karena ini yang marah orang luar. Ah, begitu toh. Tapi ternyata bukan sesederhana itu. Ketika informasi lebih banyak pa kita bahwa bumi ini, torang satu bumi ini, depe kedudukan setara dang, nyanda ada orang ini, nyanda ada orang ini, nyanda. Ya, torang sama no. Tinggal bagaimana depe informasi yang datang pa torang, torang mo ambe tu informasi, torang mo, maaf, terdidik atau nyanda, torang mo berusaha atau nyanda, tinggal depe daya hidup itu. Kebetulan di Jakarta banyak dari berbeda-beda. Perbedaannya sangat banyak. Depe kerasnya hidup lebih macam-macam, lebih terlihat jelas. Atau mungkin karena itu. Karena itu membentuk orang pe pemikiran tentunya. Iya, makanya kita pe maksud kage karena ngana di Jakarta sto, ngana dapat pemahaman seperti itu. Kalau ngana di Manado nya pernah ke Jakarta, itu baru sto toh. Sto, iya, makanya kita bilang karena belum pasti. Artinya ada kemungkinan-kemungkinan walaupun kita di Manado kita akan bertumbuh dengan baik. Iya, betul juga. Dan banyak sekali teman-teman yang ada di Manado yang punya pemikiran yang luar biasa juga toh. Soalnya kita ada kasus, kita pe tamang, dia punya teman orang Jakarta. Dorang ada berdiskusi lah tentang apa. Jadi ini si orang dari ibu kota ini menganggap bahwa ini orang ini pemikiran sempit. Kita nintau, kage ngoni di sana sto semua begitu karena masih desa sto begitu kan. Jadi dorang menganggap Manado itu kayak macam masih kampung no, belum setara dorang. Memang kata betul. Cuman maksudnya sepandang enteng itu dorang. Ya, bagi kita oknum saja lah maksudnya. Iya, itu memang. Barang toh. Makanya dari situ kita berpikir bahwa kage sto di Jakarta orangnya semua Persoalannya nda ada orang Jakarta, orang kampung semua tuh di Jakarta. Oh iya, betul, betul kan. Ini ada orang bakuku-bakuku di sana. Apa ya maksudnya? Kalau kita ingin berhenti bicara bahwa, "Aduh, dia dari Jakarta, oh dia dari mana, dia dari mana," atau bahkan dia bule, oh dia dari Eropa, kita ingin membunuh perasaan-perasaan Stigma-stigma itu ya. Insecure. Insecure bahasa hari ini, tapi kita percaya bahwa torang itu ada perasaan inferior. Ya, bagaimana itu tadi mengaku? Tuh stigma-stigma dang mo, udu apa-apa datang dari ibu kota begitu dang, pasti lebe dari torang, lebe dari torang. Nah, itu kesenian apapun. Sebenarnya itu produk penjajahan. Torang dijajah, maka torang menganggap torang ini kacili. Kalau mau lia fakta-fakta kebudayaan, torang nyanda kacili. Makanya mengakali perasaan inferior itu, perasaan bahwa torang, "Aduh, dia kok lebih tahu dari kita, dia kok lebih ini." Mari torang kenali lagi tong pe diri. Jadi kita pe prinsip begini, kenali diri, kenali jati diri. Ini jati diri ini banyak. Torang pe suku, torang pe orang tua, torang pe budaya. Budaya. Torang musti kenal dulu. Maka torang akan, setelah torang kenali tong pe diri, maka torang kembangkan tong pe diri itu yang torang so kenali. Kemudian di situlah baru muncul percaya diri. Percaya diri. Bisa kang langsung percaya diri begitu langsung? Ya, ngana harus percaya diri dengan ngana pe isi lah. Cari tahu dulu. Cari tahu dulu. Yang tong so dapa ini, yang tong so dapa kembangkan. Kembangkan, baru ngana, di situ ngana akan menghasilkan percaya diri. Setelah ngana percaya diri, maka percaya ngana nyanda akan jual diri. Sadis. Termasuk barima begitu, eh. Termasuk atau anda juga rapper sebenarnya. Barima begitu, eh. Kita pikir-pikir tadi kan kata-kata ini kok jadi lagu rapper gaga sekali ini dia. Iyo. Barima dang. Penulis, penulis, penulis. Termasuk kan nyanda akan jual diri di konsentrasi, apa? Konsentrasi. Di suasana politik seperti ini, dang. Ngana nyanda akan jual ngana pe diri karena ngana percaya diri dengan ngana pe latar belakang segala macam. Maka jalan pertama adalah mari tamang-tamang, orang Minahasa, orang Sanger, orang Bolmong, orang Papua, orang Cina, orang Arab, ngoni pi cari tau ngoni pe kebudayaan masing-masing. Pigi Batu Pinabetengan, bacerita. So dapa lia emang. Benih-benih mo jadi presiden. Memang ketua. Kita SMP ketua OSIS, SMA ketua OSIS. Oh, kita cuma Kita bangga sekali li itu. Kita cuma batas wakil kita. Wakil karena batas. Wakil presiden mahasiswa di. Memang dapa lia. Kalau ngana bukang passion, kang, tu mimpi mo jadi presiden ini ternyata memang passion gitu lah, lebih ke Jadi kalau ngana pe pertanyaan, ngana mo pilih pa sapa? Kita harus, langkah pertama adalah kita harus pulang dulu. Kita harus kenali dulu ta pe diri, kita Lama itu. Iyo, lama. Makanya sampai sekarang belum. Iya, betul, kang. Sampai kita di titik percaya diri. Di proses pengenalan dang so selesai itu pemilihan. Golput tuh katanya. Udah, no? Golput, ujung-ujungnya golput lagi. Nah, torang bukan mau, sekali lagi, torang bukan mau mengampanyekan. Torang tidak mengampanyekan. Artinya, Nggak, nggak. Kalau tong pe bacerita sampai, kalau kita sampai di titik itu, kenapa juga, oh, dorang dari Jakarta lebih keren atau dorang dari Oh, iya, iya. bule, orang bule Ini, lebih keren. Kita tahu kita pengen jadi presiden, kita mau bikin begitu. Sepot le. Kita tahu kita punya salah satu program ketika kita jadi presiden, toh, supaya orang-orang Indonesia mangkage bule, dang. Jadi kita beli separuh orang Amerika, tapi supaya, apa kali, contoh di sini, toh. Jadi ada kompleks Amerika. Kampung Amerika, kampung Inggris, Amerika, iya, iya, kampung apa, kampung apa, Kampung Inggris kampung ada di Jawa Timur. Iya, makanya orang Indonesia tetap yang sana, toh. Iya, tapi maksudnya ini memang orang Inggris asli tinggal di situ. Supaya ngoni nya mangkage kalau orang bule datang, oke, memang kota di topi tambah banyak orang begitu, begitu dah. Supaya nya kaget-kaget dah. Itu no tu Apa-apa, mister, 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 bikin malu. Mar memang di semua negara yang dijajah, itu Kayak perasaan inferior ada. Iya. So, ngana pigi ke semua negara yang pernah dijajah, perasaan itu ada. Nggak tahu ta, udah perasa dah kuliah kita ini. Iya, emang. Tapi ke belakang ini susah. Sebenarnya. Ini, nah, ini maksudnya. Begitu. Jadi, torang akan pilih, nyanda kan. Yang so lala tuh, jujur. Hah? Iya, so ada latihan kok. Weh, weh. Tadi ngana. Torang kok tadi so latihan, kok apa Nyanda, kita masih semangat sekali. Iya, tahu. Yang mau di-cut nih pembicaraan. Ya, tahu, tahu, mau cut. Ini baru Nyanda. bilang. Ini Semangat baru sekali kita. Ini baru bilang ketika nanti host so blank, so apa, so lelah dan lain sebagainya. Masih mau. Nah, itu sih tinggal kalau torang so anu, torang salam, tong kaluar, se biar jo. Apa? Ya, apa? Apa cerita? Apa? Oh, ada. Maso, maso. Sorong jo tong kamera dang. Tanya, sih. Bagaimana kalau di tahun pemilihan ini, tapi orang tua paksa pa ngana, "Wah, musti bapilih." Ngana musti bapilih. Musti bapilih. Iyo, bagaimana kalau dapa paksa? Ngana demi ngana pilih kan? Bukan, bukan. Bagaimana ngana menyikapi itu? Puji Tuhan. Ulang, ulang, coba ulang tuh. Puji Tuhan. Kagak dapa dengar. Jadi ketika ngana, bagaimana kalau ngana pe orang tua suruh pilih? Bagaimana dia paksa dang pa ngana? Tahu begitu toh? Iya. Bagaimana ngana menyikapi itu? Puji Tuhan kita ada di keluarga yang sangat demokratis. Langsung dia cut. Puji Tuhan juga kita ada di keluarga yang sadar bahwa kita adalah manusia yang lain dari dorang. Bahwa kita lahir daripada dorang sebuah anugerah, tapi juga kita punya jalan hidup. Ninja sendiri. Dan ketika itu so dipaksakan, artinya so mencederai demokrasi. Iya kan? Apa coba? Jadi, ada Masih ada, rupa masih ada. Ada hal-hal. Karena ada ndak oknum yang boleh bikin berubah pikiran karena babini? Oh, pasti ada. Siapa? Siapa itu? Kita sendiri. Orang lain. Aduh, aduh. Orang lain. Di luar negeri. Kan begini, begini. Artinya kan ngana mo bilang bahwa kita nyanda akan bapilih. Kita mo bapilih, Tito. Bapilih dia. Tapi dengan sistematis yang jelas. Serius Black. Ngana pe nama Instagram to itu? Serius_Black. Apa? Diri sendiri justru. Kita pe diri sendiri. Karena begini, untuk ngana nyanda akan pernah bermimpi. Stop bermimpi untuk merubah seseorang. Atau begini jo dang, depe pertanyaan paling apa, langsung-langsung jo dang. Menurut ngana di antara tiga ini mana yang bagus sebenarnya? Oke. Begitu. Supaya kan Ini betul-betul bincang politik kok ini. So lalai. Bagi kita sosok pertama, sosok Sorry, so lepas jaket. Anies, supaya netral tolong di sini. Sosok Anies Baswedan bagi kita, kita mengenal Anies Baswedan. Jangan kok. Jangan kok, Ray. Ini. Lanjut, lanjut, lanjut. Sosok Anies Baswedan bagi kita adalah kita pertama tahu dia beking Indonesia Mengajar. Betul. Right. Oke. Maka bagi kita dia seorang yang sangat concern di pendidikan. Ya. Kebetulan kita pernah terlibat di situ. Tapi kita rasa dia concern di pendidikan. Anies Baswedan dan pendidikan. Itu secara pandangan yang Anas. Iyo, dan pendidikan adalah hal yang paling penting. Japang pe ancur dang pe bom atom. Bom atom itu, depe kaisar cuma cari, se kumpul pa kita guru. Se mangada pa kita tu guru-guru, kong tong bangun ulang ni bangsa. Artinya pendidikan penting sekali. APBN pun, perintah undang-undang harus, pendidikan harus tinggi depe angka. Untung jadi bipol, bincang politik. Bincang politik. Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Nah, itu untuk Anies Baswedan pe poin plus. Mo dengar rupa wipol. Bipol. Bipol, bipol. Bipol. Bincang politik. Mo dengar pa. Ah, itu Anies Baswedan. Nah, kalau Prabowo. Prabowo Subianto. HAM ini. Ah, Prabowo Subianto seorang prajurit. Seorang yang punya nasionalisme yang tinggi, sangat tinggi, sangat patuh pada undang-undang, sangat patuh pada demokrasi. Iya, gitu. Perintah, sangat patuh pada negara. Dan itu perasaannya ini bela negara ini so jarang sekali pa manusia Indonesia kwa. Iya, no. Nah, dan Prabowo Subianto punya itu. Tapi ini, kalau seandainya ada kan contoh kasus kayak begini, ngana lebih pilih untuk menyelamatkan negara, ngana musti korbankan ngana pe rakyat. Ada kan situasi seperti itu. Pasti ada itu situasi begitu. Mungkin, tapi perang atau apa kek, terus mudah-mudahan kita nggak akan pernah ada di pilihan itu karena sungguh mati kita pilih rakyat. Negara hancur dong. Karena negara tanpa rakyat nyanda, bukan negara, depe definisi bukan negara. Iya, pasti ada unsur itu di dalam. Iya, artinya yang paling penting dari negara ini depe rakyat. Nyanda ada yang lebih penting dari depe rakyat. Menurut kalau depe Kalau for kita. Nasionalis tinggi, siapa tahu bisa Artinya jadi dia nasionalis itu memang berhubungan dengan rakyat, maka juga dia poin plus for kita. Ya. Jadi Anies Baswedan di pendidikan, dia di bela negara. Ganjar, Ganjar. Pranowo. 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 Oh, berarti banyak kenal pa dia ini, kang. Intinya nggak mau angka samua kok ini tiga-tiga. Ini kan depe mana yang lebih baik? Mana yang lebih baik? Jadi tiga-tiga tuh. Ganjar Pranowo bagi kita seorang, ya, juga negarawan. Dia paham betul anak muda pe pergerakan. Masa dia bilang kata so paksa kata-kata. Nah, Di Jogja bagi kita cukup berhasil karena banyak gerakan-gerakan Sorry, sorry, gitu. Maksudnya presiden ini kan cuma wakil kan, jadi sekretaris bisa aja dong tiga itu dong. Iya. Presiden, wakil, sekretaris, orang mau pilih no mana yang cocok di presiden, mana yang cocok di wakil, mana yang cocok sekretaris begitu ya. Kita mau balik ke pertanyaan. Oke, di mana yang lebih baik. Ya, sorry. Setelah kita jabarkan dong pe kelebihan, maka silahkan pilih mana yang lebih baik. Ya itu karena kasih lempar ulang ke sana. Karena tidak menjawab dari kita punya pertanyaan. Tapi Yang penting mana aja dah. Yang penting dari kan karena bilang pendidikan, bela negara, terus tadi Ganjar apa? Dia cukup dekat dengan anak muda. Secara pergerakan. Bukan, dari muatan ini kurang ini yang paling ringan. Guys, guys, tunggu, tunggu. Nomor 3. Tambah le dulu, kwa. Tambah dulu, kwa. Tambah dulu, kwa. Ganjar apa lagi? Lain, tambah dulu, kwa. Kau cuma dekat dengan anak muda, tambah dulu lah. Kolom 8 le dekat dengan anak muda. Tambah dulu. Pina tua pun muda le dekat. Apa lagi? Ada, ada, ada. Seolah ngana ngomong gini, seolah-olah nyanda ada. Iya, ada dong, ada, gila. Situ pas atau kreatif tuh orang. Bapak, beliau itu, Kawanua kreatif. Nanti, nanti, nanti. Kita satu sekolah nih. Sudah, sudah. Nanti pikir, nanti pikir, nanti cut kalaupun bapikir talamam, yuk pikir. Baru kita kan tanya tadi. Kita satu sekolah, apa, lanjut. Ganjar masih kurang depe muatan nilai dalam. Kebetulan dulu torang pernah, kita pribadi pernah terlibat dalam proyek kesenian untuk backing 1000 penari di Borobudur. Dan Ganjar Pranowo aktif sekali dan sangat peduli dengan menari, dengan kesenian, cagar-cagar budaya dan lain-lain. Jadi kita komang ada di wilayah kesenian komang. Jadi kita cukup concern juga. Nah, tahu kan pilih siapa ini? Hah? So kita tahu kan pilih siapa ini? Tentu kita pilih rakyat. Rakyat yang menang. Aduh, kita jadi lebih bingung ini mau pilih siapa. Masalahnya ketika ngoni tanya begitu kan, kita punya, kita menjunjung tinggi pemilu yang luber. Apa itu? Apa begitu? Langsung, umum, bebas, rahasia. Rahasia kata. Oh, jadi iyo, no. Oh, depe inti ngana mo jawab sebenarnya. No. Karena so tekan di rahasia tadi. Apa-apa lah, itu kan prinsip-prinsip demokrasi. Nda apa-apa katu. Sapa so da bapaksa? Kita kan nda bapaksa. Iyo, nyanda, nyanda. Semua bakalain itu orang jaga. Gitu. Tapi semuanya baik-baik, tapi juga semuanya punya hal-hal yang bagi kita perlu diperbaiki. Menurut ngana kinerja Olly Dondokambey kira-kira bagaimana? Sampai sekarang belum ada gedung kesenian di Manado. Itu kan kota. Oh, kota, kang. Iya, ini apa itu? Ini provinsi. Aduh. Coba, coba. Ternyata komang ya sangka ngana mo. Kalau satu orang yang terserah, so mati atau masih hidup, yang ngana rasa boleh sekali mau pimpin di negara. Kiai Haji Abdurrahman Wahid, Gus Dur. Sama torang. Kalau hari ini Alasannya, alasannya. Kita bisa memilih, kita akan pilih Abdurrahman Wahid. Abdurrahman Wahid. Abdurrahman. Terlalu banyak depe alasan. Beliau sosok yang sangat demokratis, beliau sosok yang sangat liberal. Dia memimpin negara ini dengan lugas. Teman-teman Iya, ceria. Ceria, juga ceria. Yang ceria. Oke, oke. Pas lagi ringan, ta mo dari tadi kita mo. Tamang-tamang Tionghoa punya kesempatan untuk merayakan. Bahkan teman-teman di Papua bendera naik setengah tiang, nggak masalah. Nggak masalah. Dan Dan tidak ada yang menyuarakan untuk merdeka pada saat itu. Betul. Gus Dur sosok yang luar biasa bagi kita. Pemikiran-pemikiran dia, bagaimana dia melihat depe rakyat, bagaimana dia melihat negara lain bahkan. Tong Indo tense itu. Abdur. Kita cukup Gus Durian. Cukup Gus Durian. Walaupun ya keren lah, dia sosok yang sangat-sangat keren. Udah jadi presiden, Jongan. Ya, Pak? Jadi presiden. Mau 2044. 2044. Nyari gigi kita. Punya sampai. Dia sudah atur orang pe umur. Atur, no. Sudah atur orang pe umur. Bae-bae. Bisa. Hah? Perlu kalkulasi. Coba, bagaimana? Bisa, boleh, masih boleh. Kalkulasi umur, anjing. Masih boleh, masih boleh ngana buat. Jadi kita sangat, kita fans kok pa Gus Dur. Jadi He. Iyo, tadi ngoni bilang lomba-lomba teater ini kiapa so? Ini lomba teater itu. Kiapa? Kiapa? Bacerita jo dulu. Ah, bacerita jo dulu. Kata keyboard, kiapa? Nyanda, no. Nah, bridging dulu, kok. Saya bridging dulu. Iya, bos. Saya bridging mau bacerita. Apakah lomba teater? Ini jadi tabale ulang di teater akhirnya, kan? Ya, kemarin tong so bahas. Apa? Tapi kita juga dari awal. Bukan main, kang, tong pe bacerita di presiden itu bacerita. Teater Manado lagi ulang. Iya. Begitu dah. So begitu. Kayaknya ngoni punya keresahan dengan ini lomba-lomba teater. Iya, kita yang tahu. Mungkin, cuma maksudnya kita mungkin kita rasa kita lebih punya kapasitas bicara di wilayah situ daripada bicara di wilayah yang lain. Betul, betul, betul. Tapi ada satu hal yang kita juga terlibat di situ, bahwa kita mengenal teater dari lomba. Kita nimbole apa, kesampingkan itu, tapi entah kenapa kita punya perasaan bahwa di Manado atau di Sulawesi Utara, lomba teater jauh lebih penting daripada teater itu sendiri. Jadi Apa maksudnya lomba teater lebih penting daripada teater itu sendiri? Karena depe teater aktif ketika lomba saja. Oh. Jauh lebih depe perbandingan nang bukan lomba saja, tapi jauh lebih besar depe wave. Kenapa? Apakah teater hanya sebuah cabang lomba atau karena bagi kita pribadi, kita kok ni mau musti hari ini ya, dulu kita beda, kita anak SMA yang jadi lomba teater. Tapi kita mulai berkembang dan kita punya perasaan pribadi bahwa kiapa itu teater ngoni se lomba ya? Karena kita punya prinsip bahwa teater itu sesuatu menyampaikan hal baik, maka hal baik masa mau dilombakan. Sama dengan mau lomba bakhotbah dah. Banyak-banyak pahala. Lomba bakhotbah. Betul, Bang, betul, betul. Kira-kira, kira-kira kalau ngana pendeta, kong ada lomba bakhotbah, ngana marah nyanda? Ngapain dilombakan? Iyo. Tapi mungkin begini, mungkin Perasaan itulah yang muncul pa ngana, eh? Iyo. Tapi mungkin kita paham betul bahwa ini untuk Wait, sabar, iklan dulu. Saksikan monolog performance Modelu Dahak, Korban Leda, tanggal 3 Februari 2024. Untuk pembelian tiket, langsung saja DM ke IG Labor Aktorium. Lanjut. Wadah. Eksistensi. Pembinaan. Oh, tadi eksistensi. Wadah dan lain-lain. Pembinaan untuk memunculkan orang-orang teater yang baru. Sumpama dang. Kita kira cuma mengangkat ego gereja dan supaya terbaik. Aduh, mudah-mudahan nyanda, mar. Nah, ini terlintas di pikiran kita. Ada regenerasi seni, kesenian di kemudian jadi wadah. Jadi depe pembinaan ada di situ. Tapi mari torang lihat lagi apakah ini betul-betul pembinaan. Yang menjadi kekurangan sejauh ini yang ngana lihat apa? Oke, kita mau kasih masukan jo, to the Masukan, point. Ya, masukan. Bagus katu ini. Lomba. Bagaimana kalau ini semua digarap? Lomba. Terus manganto. Lomba teater, lomba teater. Ini festival teater, kan? Festival teater. Baru ini bintang tamu paksa host mau jadi. Host, Ri. Biasa bintang tamu yang tertekan, ini torang dua yang terintimidasi. Iya. Nih, Bang. Bagaimana, Bang? Festival teater itu kan sebenarnya festival itu sebuah pesta tuh. Pesta, ya. Pesta, tapi kemudian dimaknain sebagai lomba. Oke, ada katanya pembinaan, maka mari dang torang serius depe pembinaan. Maka sebelum lomba adakan dulu apa, workshop kah? Atau anggaran. Workshop. Nggak ada. Ya, gimana? Akan, aduh, anggaran ngana kira kurang so. Ini. Iya kan, kita yang tahu. Maksudnya, mari torang bisa pecahkan kan, kalau memang, oh, ternyata anggarannya nggak ada, mari torang pecahkan. Bagaimana? Iya, duduk sama-sama. Oh. Mari torang pecahkan sama-sama, jangan kalau kita seumpama kasih workshop lah di awal. Kasih pembinaan yang memang bertahap. Jadi ketika lomba, semua orang punya pemahaman yang sama tentang teater. Jangan katu ada tu so Teater sekali. Ah, begitu dong. Dan yang terjadi ego, bukan pembinaan. Kemudian hasil dari lomba ini apa? Juara. Kong apa? Apa? Iya, betul kan? Maksudnya, Depe keberlanjutan apa? Apa? Enggak, maksudnya, iya betul juga. Kita rasa kalau seandainya ini pemikiran orang awam, ya, maksudnya lomba teater oke lah, ada yang menang kayak kita lihat kemarin apa, ada yang menang. Kong abis itu tuh anak-anak film tuh contoh. Abis itu anak-anak yang berperan di dalam apa, abis itu jadi apa, dang? Gitu. Sumpah mah lebih menarik mungkin kasih beasiswa, sekolah, sekolah film, sekolah teater, atau sesederhana orang, kelompok yang menang di festival itu, di perlombaan itu, difasilitasi untuk produksi ulang di naskah itu, kemudian di tempat yang lebih proper, kemudian beking produksi besar, semua orang boleh bauni napa tu da untung. Dan dorang punya panggung untuk itu. Secara teknis mungkin di alat-alat supaya lebih gagah tuh produksi atau apa. Apapun dang. Artinya ada sesuatu yang diberikan yang bukan hanya doi juara satu, napa dapa berapa ngoni. Bagi kita itu juga nyanda membina, no. Dulu 2016 kalau nggak salah atau 2017, betul? 16, ada festival teater remaja di Jakarta. Kemudian di situ depe fakta Sulawesi Utara atau Manado yang diwakili oleh Manado Theaterholic dan Sanggar Kreatif itu menyabet semua piala. Penata artistik terbaik, penata musik terbaik, aktor terbaik, Ya, tadi yang ada cerita, sutradara terbaik. Itu Sulawesi Utara yang untung. Mar tidak pernah terdengar buat saya orang awam. Nah, ada satu yang menarik. Apakah ini hasil dari pembinaan festival teater itu atau ada coaching, scouting dari situ yang menang jadi aktor terbaik yang kemudian depe nama Sandro Sambalao, dia direkrut untuk belajar teater lagi di Jepang. Yang rekrut siapa? Waktu itu dari Teater Populer yang memfasilitasi itu, tapi Teater Populer ini dari mana, San? Di Jakarta. Oh, bukan di sini, kan? Di sini. Artinya hasil lomba itu dapa lia, dorang se terus. Walaupun dorang mungkin bukan panitia dari lomba itu, tapi dorang punya semangat membina. Walaupun yang fasilitasi bukan dari depe daerah sendiri, kan? Ya, karena depe daerah bukan penyelenggara lomba. Ya, itu kan Teater Populer juga bukan sih. Iya, maksudnya betul itu no. Maksudnya setidaknya ada ucapan terima kasih dari provinsi sendiri. Iyo. Gitu kan. Sandro Sambalao itu aktor internasional. Oh, kalau sudah begitu baru mau ngaku tuh, Pemar dari Sulut dia itu. Yo, yo, dia pentas di Singapura bersama beberapa orang yang juga bukan Indonesia. Itu nanti mau masuk, oh, Pemar, oh, ada orang Sulut di Singapura yang jadi aktor terbaik. Dan sekarang dia menjadi salah satu abdi negara di Lapas Bitung. Dia aktor. Jauh, eh? Jepang dang tuh. Bitung. Oh, Bitung keren. Iya, bukan masalah Bitung keren, ya, Bitung keren tuh. Cuman maksudnya depe keberlanjutan karir di aktor, tasinga di Lapas Bitung kan. Nah, itu. Apa-apa lah. Maksudnya nggak apa-apa, tapi dia bisa berdayakan mungkin. Harusnya kita mau ajak Sandro untuk bikin teater di lapas. Ih, gaga itu sih. Harusnya ini dibina. Nah, balik ke lomba teater, duh, tuh aktor terbaik tiap tahun ada. Tiap tahun ada. Sulut. Di lomba-lomba teater, no? Sulawesi Utara. Banyak sekali pokoknya aktor-aktor. Ada. Berarti kong mana dorang? Aktor-aktor hebat, sutradara-sutradara hebat. Mungkin dorang ada, tapi kong kiapa ngoni nyanda perhatikan, dang? Iya. Sebagai penyelenggara lomba, faktanya ada, bukan mungkin lagi. Kalau kita orang awam, ya, sebelum kenal ngoni-ngoni orang teater, tapi teater hanya teater begitu, maksudnya. Sudah, drama, no, orang pentas, selesai, habis sudah pulang. Atau nggak jadi kan ini fragmen, fragmen. Tapi ada hal jauh lebih dari itu banyak. Kita rasa ngana so bacerita, Epi juga so pernah bacerita, mungkin ada orang yang tadinya preman, ada orang yang tadinya nintau apa. Biru, biru. Biru. Contohnya, menemukan jalan minimal di teater. Itu hal yang paling minimal dan berguna untuk masyarakatnya. Masalahnya ngana mau berguna sejauh mana, so? Iya, no, teater menyelamatkanku, dia begitu. Nah, tapi ketika ngana bikin lomba dan seolah-olah pembinaan, mar nyanda ngoni bina, kan kita musti marah sebagai kita orang teater. Dengan ujung-ujungnya orang yang jago-jago ini juga jadi apa akhirnya di teater? Iya, maksudnya depe berkelanjutan nggak ada. Maksudnya depe berkelanjutan. Secara depe latar belakang keilmuan teater ini, toh sama dengan ada mau contoh dah. Oh, kita cari sendiri depe ilmu. Ah, iya, justru itu maksudnya ketika ngana cari ilmu itu, ngana, oh, gencar-gencaran di, oh, Sulut musti ada begini, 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 begini. Nah, secara realita yang torang lihat sekarang bahwa ya itu Lapas Bitung tadi itu. Yang bagus juga. Iya, bagus. Cuman maksudnya alangkah baiknya sebenarnya dia tetap di jalan yang itu. Betul. Salah satunya mungkin seperti itu. Atau begini, kalau Epi pe bahasa tadi bahwa kenapa kemudian yang terlihat pembinaan ini terjadi secara sporadis, tidak beraturan dilakukan oleh Koko, Biru, Vixenore, Bray Vita Langgai, Kak Axel Galatang di Bitung, Richie, Kak Epi, dan hanya beberapa orang yang bukan penyelenggara lomba. Dorang yang melakukan pembinaan dan bertahun-tahun. Bertahun-tahun, dan kita bisa bilang sporadis karena ndak pernah terukur, tertata. Ya, ya. Ini tanggung jawab pemerintah lah, atau tanggung jawab si penyelenggara lomba. Mar, sebenarnya di mata kita justru malah harusnya orang-orang itu, orang-orang yang seniman-seniman yang merdeka dengan ekonomi. Menurut kita ya, karena begini, yang menurut kita kenapa merdeka dengan ekonomi harusnya, kita nintau siapa yang bertanggung jawab untuk itu, depe akhir, depe final kehidupan kita nintau. Cuman orang-orang ini dipelihara secara ekonomi supaya dia terus menghasilkan ini bibit-bibit yang begitu harusnya. Jadi dia sudah tidak pikir lagi ekonomi, kita maksud. Idealnya begitu. Di Malaysia ada depe nama sastrawan negara. Sastrawan, iyo, sastrawan negara, seniman negara. Yang dibiayai negara. Biayai negara. Untuk berkarya tetap. Untuk berkarya. William Shakespeare yang kita bilang tadi. Sebenarnya. William Shakespeare dia hidup di zaman Ratu Elizabeth dan dia digaji negara untuk berkarya. Itu no, maksudnya orang-orang begini kan harusnya itu kita kalau rupa kita so melek tentang hal ini dang, maksudnya kita so tahu dari cerita dan segala macam. Maksudnya orang-orang begitu tuh mesti bersyukur karena dorang ini torang nya tanggung jawab pa dorang, dorang siksa mungkin secara kehidupan kita yang tahu dang. Tapi dorang tetap bertahan di itu karena dorang tahu ini ada nilainya. Mungkin begini, mungkin begini. Ada banyak pemikiran bahwa oh, kesenian nggak penting-penting amat. Iya, begitu dang. Iya toh. Mari torang buktikan karena so ada depe contoh nyata. Bagaimana kesenian di Korea Selatan berkembang secara sistematis. Jadi senjata lagi dorang pe itu. Dibiayai negara, kebudayaannya, perfilmannya, musiknya, teaternya, tarinya dibiayai negara untuk berkembang. Kemudian depe impact apa? Semua produk-produk Korea laku. Laku. Dari makanan, soju, dari depe skincare, semua laku. Film. Itu laku. Promosi yang dilakukan dengan latar belakang kesenian yang luar biasa. Orang sekarang tujuan honeymoon Korea. Korea. Karena produk yang dorang jual. Bahkan depe bahasa, banyak orang torang so tahu dong pe bahasa. Iya. Sesederhana itu maksudnya. Tong jadi dijajah secara ekonomi juga dari Korea. Betul. Dengan produk kesenian yang dorang kasih. Baru ngoni mau bilang keseniannya ndak penting. Tapi banyak sekali yang lebih cinta Korea daripada Minahasa. Toh, jadi Iya, padahal ya. Bahkan dorang yang produk kesenian Korea punya base army di Indonesia. Iya. Dan begini, torang nggak usah begitu ya. Iya. Base Oke, army mungkin ada yang mana ketika ngana hina Korea, bahkan orang Indonesia yang mau marah pa ngana. Iyo, kita mau bilang bukan hanya dorang pe K-pop yang dikembangkan. Kalau ngoni bauni K-drama, drama-drama Korea yang ada latar belakang kerajaan, ada latar belakang dong pe desa, budaya, dong pe baju, baju-baju itu. Dorang, bro, atau sebelum dorang ada Mandarin, ada film-film Cina yang F4, F4. Depe kungfu, depe apa, iya, pakaian dan lain-lain, sejarah-sejarahnya. Wing Chun kan sejarah penjajahannya Jepang dan lain-lain. Torang komang. Duh, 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 duh. Itu kebudayaan Indonesia. Wah, ada orang mau lawang. Banyak sekali, gagah-gagah sekali. Cerita ya fiksi dan torang mau bikin di film, gagah juga. Maksudnya sama dengan Captain America begitu, kan torang le ada begitu kan. Soalnya lebih banyak torang pe kisah dan budaya diangkat justru oleh Hollywood atau oleh orang lain malah. Artinya selama kita baru terpikir itu. Ini penting kesenian. So lebih banyak Dia berpengaruh ke ekonomi. Betul. Bahkan makanya kita bilang kalau kesenian ini maju, ini kota hidup. Bagaimana orang menikmati budaya Manado yang apapun itu, mungkin disko tanah budaya Manado, mungkin ya. Iya. Iya kan, Manado kota yang beragam. Maksudnya orang barat dengar tong pe lagu kayaknya dong senang-senang aja gitu. Di TikTok dengan sendirinya bergerak teman-teman rupa Ever toh. Iya. Dan lain-lain. Dorang bergerak secara nyanda sistematis pergerakannya. Tapi tiba-tiba semua orang so tahu lagu-lagu Manado. Laku sekali malahan. Coba bayangkan ini didorong secara sistematis, ada yang pikirkan strategi kebudayaan. Marketingnya, depe cara jual bagaimana ini lokal-lokal ini, Iyo. Begitu lah. Strategi kebudayaan yang tepat, bagaimana mau subsidi ini, ini maju, ini suruh berkarya, yang nyanda berkarya awas ngana. Iya, Bang. Kong beking semua promosi. Bahkan ya kita kalau pikir, kita kalau dengar cerita-ceritanya ini trainee-trainee boy band itu, bahkan dorang dari masih SMP, dari kecil dong su dikarantina dang untuk menjadi seorang star. Kan ini Keras kata dorang. Bahkan Blackpink saja itu sekarang sudah jadi senjata pemerintah. So itu so alat pemerintah untuk memproklamasikan apa Korea keluar. Karena memang dorang yang biayai. Iyo, gila sih itu. Memang ada APBN kalau kata dorang, dana khusus untuk dibiayai dorang pe pergerakan itu. Kan dari kecil dong sudah disiapkan loh untuk itu. Aset negara, jadi aset negara dong. Strategi kebudayaan. Amerika itu nyanda pernah untung pa Vietnam. Mar di film Rambo untung. Film Rambo. Pokok Rambo sendiri ya bang ada. Artinya ini bisa jadi sesuatu for negara kwa. For pemerintah bisa jadi sesuatu nih kesenian. Kita pernah bercerita dengan tamang-tamang di Bali yang bukan orang kesenian, tamang-tamang yang di tamang-tamang adat. Kita tanya bagaimana Bali ini bisa seterkenal itu dan seluar biasa itu, sedangkan di Indonesia 65, 66, Bali adalah salah satu pulau yang cukup berdarah karena pembuangan mayat Partai Komunis Indonesia yang kemudian dituduh, itu panjang lah. Di situ terjadi pembantaian yang luar biasa. Bahkan bule lebih tahu Bali daripada Indonesia. Iya, nah. Karena itu pulau yang menyeramkan loh. Jutaan manusia mati di sana di peristiwa itu. Peristiwa besar. Sekarang jadi pulau yang terkenal dengan Kita tanya bagaimana depe cara. Ada satu jawaban yang mungkin boleh, mungkin ada informasi yang lain, tapi ada satu informasi bahwa pertama kali yang dikenal memperkenalkan Bali adalah pelukis. Dia melukis dua objek. Waktu itu objek pertama perempuan Bali yang, sorry, minta maaf, topless di sawah sedang angka ini. Yang kedua dia lukis tari kecak. Dua lukisan ini beredar di Eropa dan kemudian orang cari, penasaran depe budaya. Betul. Kemudian ketika dorang datang ternyata ada pante. Nilai plus. Kemudian ketika dorang datang, depe masyarakat menerima. Itu jadi trigger for dorang mau datang, depe trigger tetap kesenian kebudayaan. Betul. Kong mo bilang ni keseniannya nda penting? Baku mangada torang. Wes. So deng daging. So deng daging. Betul kan? Artinya, mari kwa, kita suka skali mo se maju kesenian ini. Baku patah jo dang. Kan ada tamang-tamang di kesenian Manado yang terlibat di badan budaya ini. Kiapa kan apa suara apa? Badan budaya mana? Maksudnya di apa tadi ini? Kok? Dinas Kebudayaan. Nyanda ada tamang kita di situ. Iya. Dewan Kesenian mungkin. Oh, Dewan Kesenian Manado ada ngana pe tamang-tamang. Kiapa ngana Ada torang pe tamang-tamang. Iya. Kita nyanda, orang awam kita, pura-puranya. Depe tamang samua. Iya. Karena kalau iya, dari Oh, kita so bicarakan ini juga. Artinya begini dang. Ini kan kalau mo bikin satu pergerakan besar nih boleh parsial. Apa? Jelas. Kamu bahas limar di podcast kok. Oh, so serius pa dia. Begini. Nah, nah, nah. Artinya nyanda bisa perjuangan ini sepanggal-sepanggal. Ini berjuang, ini nyanda. Batampa-tampa dan Kemudian apakah positioning Dewan Kesenian? Kita nda berhak bicara ini, tapi teman-teman Dewan Kesenian silakan koreksi. Tapi sepertinya daya tawar Dewan Kesenian di mata negara so sampai sejauh mana so? Yang mesti didesak negara itu sendiri untuk sangat care di wilayah ini. Bukan berarti wilayah lain nyanda bisa. Maksudnya tapi diperhatikan juga gitu. Tolong ya, masa gedung kesenian ada? Tapi misi berat juga ini, Bro. Kita masalahnya ini mo berhasil ka nyanda, kita nda peduli. Yang penting kita mo berusaha. Betul juga. Kan itu tadi, yang penting tong malawang. Penting malawang. Penting malawang dulu. Lelah kita. Berat kan ini. So lelah dari tadi. Tadi latihan lagi. Mar kita so terlihat arogan kan. Cuma kita nda apa-apa. Mereka tuh ngana pe suara ini mungkin mewakili banyak orang-orang yang so lalah untuk bercerita, bersuara maksudnya. Duh, tu lalah deng nyanda. Nda, kita Mudah-mudahan nda sampai lelah, kita nyanda akan lelah. Nda. Mudah-mudahan, ya. Dorang le belum lelah. Dan dorang belum lelah, kok tenang saja. Cemiu, correct me if I'm wrong. Kita juga nyanda 100% betul kita pe pernyataan-pernyataan ini, tapi minimal apa yang kita rasakan kita bilang. Bilang no. Iya. Daripada kita bercerita busu di belakang, lebih baik kita bilang. Ini jatuhnya di belakang sih. Oh, nyanda, ini ada toh. Juga. Ngoni. Sapa? Dewan Kesenian. Bukan cuma dewan. Maksudnya kan so pernah bacerita deng dorang. Oh, itu kita bacerita. Tamang banyak sih itu. Kong depe ini apa? Ya, kemudian juga kan banyak keterbatasan-keterbatasan memang Ya, pasti. Di Banyak alasan, kang. Juga tentang bagaimana torang mo pilih, torang mo hari ini torang boleh memilih teman-teman di legislatif, teman-teman di eksekutif, presiden, itu juga penting untuk mo bangun semua ini tuh. Makanya kita nda akan golput. Iya. Kita akan memilih. Sudah, kwa. Nda, kwa. Nda, kwa. Ya, torang lagi nda mengampanyekan yang aneh-aneh kayak ini. Jadi, apa bacerita ini memang bukan main dari presiden ke kesenian, tapi Tasambung, Pak. Tapi iyo, tapi yang depe daging itu tuh tadi tuh masalah kesenian itu, Pak. Karena seketika torang bacerita ternyata kesenian itu bisa menjadi senjata ekonomi bahkan negara, ya. Tadi torang sampe skalanya sampe negara, dah. Pokoknya depe value ada di samua lini, Sebenarnya tarasa. Kalau torang mo, torang tiru jo marketingnya Korea dah. Maksudnya torang bikin suatu hal yang bisa memperdayakan nih orang-orang. Karena begini, Maksudnya Indonesia saja, begitu dang. Tidak main sama kayak Korea pe cara ya. Tong promosikan kesenian, promosikan budaya. Buktinya bule-bule juga datang begitu dang. Bali itu sangat-sangat terkenal di dunia dang begitu dang. Iya, tapi dipromosikan keseniannya di awalnya. Iya, di awalnya toh, begitu dang, di awalnya. Itu aja yang tidak didukung 100% oleh fasilitas negara kita maksudnya. Rupa dididik, memang di apa, di apa begitu. Itu aja cuman independen saja. Iya, boleh berdampak. Iya, kasihan. Sebesar itu dia ke depan kita di torang tadi keyboard so nda mo begini lagi dang, maksudnya ambe puntung sisa kong kita pun hari ini nyanda, cuma nyanda ada orang mau beli rokok. Ada, masih ada, masih ada, torang masih boleh. Mana tu rokok dang? So habis, habis rokok. Penting sekali kwa. Closing statement jo. Next. Untuk ngana pe, maksudnya itu menurut ngana sebagai seniman, menurut kita. Aduh, seni. Menurut kita kan ngana seniman, kan dari orang ngana bilang tadi. Ngana seniman. Begitu dang. Maksudnya untuk minimal depe scope kecil jo dulu. Begini, untuk Manado jo. Ngana pe harapan kesenian apapun itu di Manado mau jadi apa begitu dang. Karena juga banyak oknum-oknum menggunakan kesenian untuk kekayaan masing-masing gitu dang. Contohnya bikin event kesenian tapi doinya dong ambil, mar depe kayak macam depe pelukis atau depe penampil begitu tidak disejahterakan. Pokoknya tidak dengan pikiran, tidak dengan mimpi dan hayalan yang seperti ini. Begini, kalau boleh mau jujur, di mata orang awam mungkin ya, kita pakai kacamata orang awam, kadang-kadang juga kiapa kita mau bauni kesenian torang yang seumpama lebih baik kita lebih bauni yang lain, menurut orang lebih berkualitas. Iya, iya. Maka yang kita mau bilang ya naikkanlah kualitasnya. Depe kualitas boleh mau naik bagaimana? Ya dukung, support. Maksudnya itu salah satu unsur untuk menaikkan kualitas kesenian torang, kebudayaan torang dengan dia support, baik dari masyarakat, negara ataupun senimannya sendiri. Supaya karena begini katu, kita le akui kita malas le ja bauni tu Angling Dharma di Indosiar. Iya, iya. Walaupun manusiawi sekali ngana, manusiawi. Manusiawi. Kita lebih sadap mo bauni Game of Thrones. Padahal depe media sama, naga. Sumpama, toh. Kita mengerti. Mar, mar kiapa dorang lebih bagus? Karena dorang da ada urus dong pe manpower supaya boleh mo jadi bagus. Nah, sekarang ngoni pi se skola dang. Ngoni pi se kasi keahlian dang. Ngoni fasilitasi dang. Supaya torang pe manpower, tong pe manusia-manusia ini lebih baik dan kemudian nyanda kalah deng tu film-film itu, akhirnya torang boleh bauni sendiri, torang boleh menikmati tu karya-karya itu. Kabarnya kata banyak tu begitu, cuman nda pulang kamari. Nda babale kamari. Iya, tadi itu yang dia bilang mensejahterakan itu. Dong dia pulang karena tidak sejahtera dong tau di sini sto. Mungkin. Mungkin. Ta sambung terus tu cerita memang. Iya. Sama mau dia mau bale kamari, nda sejahtera lagi dia. Kita kan malas sebenarnya nonton film action Indonesia karena ya, tahu sendiri kualitasnya. Semenjak filmnya Iko Uwais paling pertama muncul, ini Merantau, yang depe kualitas action dan film lebih baik, lebih baik sekali, itu kita jadi suka. Bahkan akhirnya kan muncul lagi apa? Betul. Itu dang, ternyata kote koreografer Indonesia untuk film action jago sekali begitu dang. Bayangkan kalau itu distrategikan dang. Akhirnya mendunia tuh. Iya. Uwais. Bahkan silat so mulai mendunia. Mendunia. Dan itu sporadis kita anggap karena nyanda direncanakan. Balik lagi, ngana musti merencanakan semua. Makanya harus berstrategi dang di perang kebudayaan ini, bukan perang dalam artian ini, tapi torang ya secara karya punya posisi lah di dunia ini dang. Betul, betul. Iya, bahkan torang nda usah bicara Indonesia, torang bicara Manado jo dulu toh. Posisi Manado di kebudayaan Indonesia di mana sebenarnya? Kita bicara Manado, bukan bicara Minahasa, Sanger dan lain-lain. Manado jo dulu karena torang Sulut, Sulut. So sangat beragam atau Sulawesi Utara. Sebagai pariwisata ya silahkan, tapi serius. Tapi kemudian kesenian-kesenian alternatif, kesenian-kesenian modern, hip hop Manado pe besar. Iya, sebenarnya hip hop Manado itu bagus. Negatif Satu apa dong berkualitas dong. Berkualitas dengan stylenya. Cuman akhirnya dia ya cuma jadi penampil di, maksudnya nyanda sampai ke Jakarta juga. Berjuang sendiri. Dan bukan katu kita mau bilang kita paling tahu, nyanda, tapi kalau mau panggil bacerita, mari. Mari, maksudnya sama-sama kita kenal banyak orang, tamang-tamang di Manado, nda perlu di luar, di Manado yang cukup kompeten di wilayah itu. Freddy Wowor, seorang budayawan luar biasa yang dia dapat aktor terbaik di Singapura. Iya, kita tahu itu. Nanti Singapura yang kasih. Gitu kan. Dan, duh, kalau, iyo, oh, torang kok so dorong. Ini dorong kwa musti distrategikan dang kwa. Jang, oh ada dorong, oh ada dorong. Itu kan sporadis. Ada, mau jadi apa-apa. Cuma begini, mar ada yang dorong orang tamaju sampe di sana. Iyo. Itu sama-sama dorong, cuma depe beda satu tamaju satu nyanda. Berarti perlu ada pendidikan cara mendorong yang baik. So tahu. Cara batola dang. Dorang so tahu mau dorong. So tahu, dorang so tahu. Saja mungkin mau bikin. Oh iya, nga sebagai orang yang kita musti ingat tadi. Nda, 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 jangan bilang kita orang pemerintah. Nda, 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 nga pernah, nda, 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 mau bilang. Jangan singgung karena itu hilang mata pencarian. Apa, apa, apa? Kita musti ingat Felix da bilang pa kita, "Cong, nga kasih closing statement." Konta panjang. Kita lebih mulut bisa dipancing lagi, Pak. Iya. Tapi kalau kita, mari torang berjuang sama-sama, no, yang merasa kita yakin banyak sekali orang yang peduli, kita yakin banyak sekali orang yang mau terlibat dengan kesenian dan kebudayaan yang menyangkut negara. Kita yakin banyak sekali dan mari sama-sama no torang dudu sama-sama for mo pecahkan ini. Jangan pernah menyerah. Iya, itu yang kita mau bilang. Buat seniman-seniman yang ya paling khusus di Manado lah, jangan ada lelah-lelahnya dang untuk membina generasi-generasi selanjutnya, karena kalau so berhenti kesenian, so berhenti kebudayaan, pe mar dang. Nah, jaga jati diri torang. Iyo. Iyo toh? Itu satu dan mumpung ada promosi yang boleh, duh. Gitu dang. Ya, mudah-mudahan kedepannya kesenian terkhususnya di Manado musti jadi lebih baik dan semoga-moga ini video ini ada barang pimpinan sapa lah da lia dang. Dan jaga kesehatan. Supaya bisa angkat keyboard jadi staff Manado ini. Oke, mungkin itu saja torang pe perbincangan yang ngalor ngidul tapi berbobot ya. Kebetulan depe bintang tamu ini. Begini tong pe berbobot. Tong pe berbobot begini, Bot. Kenapa? Tong pe berbobot begini, Bot. Wih, baik. Oke. Buat lima ya. Jangan lupa sekali lagi bauni teater, apa yang bilang? Pertunjukan Jangan Pilih Saya, bukan itu dia pe judul. Bukan itu dia pe judul. Modal Udah. Oh, ini kemungkinan masih mau upload sebelum pentas. Mau. Ta kira kan waktu ta biking guideline, waktu ta biking guideline yang kedua ini. 3. Tanggal 3. Waktu ta biking guideline ini, ta kira yang kedua ini so mau upload setelah pentas. Ya, apa-apa juga sih kalau setelah pentas. Tong sebelum lah, tong paksa sebelum lah. Paksa. Iya. No, memang niatnya kan. Kong supaya dong ingat ulang toh, begitu. Tong paksa sebelum lah. Oke, mungkin itu saja yang torang mo balamu ni malam. Ricky Sonya nda buka tadi, kang. Padahal boleh juga tong buka ulang. Terima kasih banyak. Kita ada tapikir mo bacaleg kemudian setelah podcast ini. Siapa itu? Solala, Solala. Ini baru bilang. Ini baru. Hah? Keyboard, terima kasih banyak. So, pegang tangan so, langsung sih. Yo, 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 yo. Coba, ya, terima kasih banyak, Keyboard. So. Oke. So, tong so mo tutup. Wah, tong so mo tutup. Apa, Mi? Apa? Pesan-pesan dan kesan-kesan terakhir. Itu tadi, kita mau pesan-pesan for torang semua, tetap, mudah-mudahan torang sehat-sehat, karena ya toh, kalau, iyo, sesimpel itu kita. Oke, terima kasih yang so bauni. Jadi jangan menyerah. Semoga ngoni fun dan mendapatkan yang harus ngoni dapatkan. Persoalannya tinutuan itu pe. Sudah, sudah. Pe enak dang, torang boleh gambarkan di kesenian. Aduh. Iya, betul. So boleh. Oke, dan tolak, tolak. Oke, terima kasih memang. Kita Felix, Keyboard, dan Epi. Bye. Thank you.